Notice Tripura Tona Joto Kazanita Cocktail Bukuksumo and Notice Tripura Tona Joto Kazanita Cocktail Bukuksumo and Norologitongo Zemi de Burma. Singno Kok Rimanitongo Salbaria, Sini Nangi Tomani Koklam Padano, Kwansukurung Luku, Yakeba, Tinkerang Bodol, Yakeba, Kabangma. Dal bidal pandaromoti jeng norogni thaniwo asugi jeng kaham hamiawan sukmung dop hani bagai yakeba khorang ketiba resapcak ni bisingti ke seng panda normi bagai ti phai tong norogno hani bagai puila si paithak jora siru panda no logri tong bagai logiri tong di te nai tong di notice tripra oba hakeno sini studio hano si nangi tong mani koklam pandawo phai sok paikya khorang ketiba ke resap Tripura idol ni sini bukukjuk isita Tripura no lamsogo sini notice Tripura habanogo. Jatana no khulungkha. Puila seng tini neng bai kok lamabono lukurok ni buskango nini kok thairok tui phainai tam ni ke tabuk to kubangma buskang ni generation yakaba buskang ni thinang sini borok ni bagi joto one suk mu bujimung tang batang rok lai thana nango hinke nungje tabuk Tripura idol lo je final je resapung asuk thayo nung je asuk gui tongmani oboro rugi nung boba haike nung o je resapung haparo nini puila yapri sekabro abono rugi no sungtini koklam ni thani khana laine nung puila ni puila o je boba haike nung wan suk muni bisingtei tini o resapung haparo hapnari na habon tibu notice Tripura nai tongna joto lukrok na kisah nini khok bai sawi khana gade. At first to resapung comes abang hamjagi she ani amani theke inspiration mane yang resapung haparo habu tam sana yang asik ke resapung hamjago class 8 ni final pai aboni pore angani amano means sakatano classical purti redi yang gan rock serang namu so bo bisirogo bo nang awa haike preparation namani abo mambo iarogo nang abo serangani puila sengka at the age of near about 13 or 12 okay nang aprono mane je resap hapono hamjakuni bisingte nina mano nang request klai mane ko tido tebasin pandano follow gai nini kokti sawi kina gal lukurok means jotono no sanamu jongo je means borok bo je jaga interested tongo aro rogo means participate khai borok means jini te prasar rogni bung tai bo karathang abo sanamu jongo te hamia lama rogno follow ta khaitang gening je resap haparo je hapmani ba nang tini Tripura idol lo khorang lebi tongo husband lukurok no nai tongo ga ajago nang puila ya firi semani ba nang agi charayo charai purbo bo hai nang agi charai boda o resap no resap hapano hamjak mani klai tum charai ni thega nang means je mane khasi mani simi खासी मानी थिमी नंग means आफुरो के बाथरूम सिंगर तंग माने ताफुरो के कोनो जागा रगो चांस मा यांके बा अवन परा तरक तरक के सॉन्ग्स कुलो एडमिशन नखा क्लासिकल शनंखा रविंद्र संगीत बो शनंखा तरक तरक के हमते खाइते खाइते प्रो means प्रोग्राम रगो गांड सब खाता प्रोग्राम नि थे के तरक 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 लाई ताबु Tripura idol resap se ka ning oje Tripura idol lo resap na sekang nono kebo yak to lituina ya keba nono kebo tini kerengiri na Tripura idol lo kebo dini lo kebo tore tong ba nono bahake ning tini Tripura idol lo nang ya piri sei manka Tripura idol lo to means ang to maximum time YouTube na follow khaite khaite acting means borok rock means kabang ma borok rock sinijak tongta ni baisong borok nano means borok to ani logi connected henge ba borok bano samuna inung to resabi mano aro Tripura idol re nei di season first season re nei di bahain ja khane ya borok form rok rakha boni pore thangi mane khorang rinani sengka hingke seng aboni bisingo tebo ninthani seng lukurok ni buskango dini je thinango tabuk je engi tongmani ba lai thangjak nini charai phurni simineng puila bojago nang resap puila resap nani bagi yapri seka amor gum kisa lukurok no saiknari gare
at first to ang bathroom singer Bathroom sing abo tong thai sa ka. Apuni pore terek class 4 ang first time school participate kayo. School program participate khamani pore terek ke stage program phaiga means school ni group program ta stage program abo khaide ek din means wancho kata classical shangi nagar na bahain za classical shangi pe apuni pore mem bai bo means je guruji ni orang gan serang mata bini logi wo bo kabang ma program khaijak book fair rogo kabang ma jaga Rabindra Bhavana bo single program ro bo khaijak nung tabuk nini buskango je nung tabuk Tripura Idol resap mung haparo ya priseka ba je kabang ma tini phatrastro ti India Idol om hairo nini ya prisana ro kwan sukmo tore to Indian Idol ya ke saregama paro thangna bagi means preparation khai tong tabuk preparation khawi to ngaseng bin thani wote bo seng pandane bo khaktei khnalaya ne tamni ke seng kisha bodo resap mung haporo phaijak nei to seng bini khuptei lukurok to norokno seng upandao kisha tongthok mane bisingtei bini resap mung seng phadi bini khuptei hendere kisitia seng khnalai ne ke tebo bini bisingo bono sabo tei tini o ya pri sheka abo to bini khukti norok khnabi man khana enka abani yagulo seng bini thirang tamong nai ba bo thinango bini ojo ton sila musuk mani ba thinango bo bawa ke lukurokno u bini ya pri kaham himtanio bawa ke himri mano abo seng bin thani khala yang ke phari kisisa nang je nang resap mani nang je compose climate je nang ang to composer ya but I am singer ngene oboroti ni but ang ni jena singer bo wan thogya ta bo singer eng yakho te bo sang na ri tong te sering man tong ke je nang tabu je sering mani ba nang je resap mung kholai phe ar resap no notice Tripura nai tong nai choto lokorong kisa khorang nin khorang kati be ke heneri kisa khna re ko porok song Bakhafatina shinayo no buibai no kheno bakhari shi no nango no ahai no kheno bahai bujiya nangani ham jagmano bahai bujiya Jagmano bakhafatina shinayo no buibai no kheno abela hambai joto naitong nai takhukte bukhuksong norok bini khorang ketei bai to norok Tripura Idol kobangmono khnai man ka angai tini haino rok tewaisa notice Tripura channel bukhakti bo bini khorang ketei khe resap jak norok khnai man ka nanga phaidi sini upandano tebo follow nai phasimo thanglaya ne gete ke sungmung je tabuk nang resap haparo to tongoino tongo ba nang resap bino henderi tongo enga tabu nini resap bukhago nini ma baba ba nini bai kebang mo bahai dagi gusti hinota ba atio borokle nono je resap haparo thangmani ba kebo nono obahai resap rota resap di obo mane kebang mo comment sok kri je ba borok ni kenole nini ma baba je nini resap haparo thangtani wo nono help krakla Health to means porogano onek support khayo ang jebo khlaina mo jong borok ani logi means ano support khay ekdom too much supportive family I have got dekhe comments ke chanamu jungta as ang bole Tripura chano bole but comments ni bo means kaisa limitations tongo ang chanamu jungta means haike comment khaima chaya ta means nije ni Tripura chano no Tripura cha angi haike comment khaima chaya means language tongo kaham language by fano shaima no rok but slang language use ta khai di abo chanamu jungta khe je support khlainai rok porong no khe ang belekhe no hambai ma chanam jongo haike no rok support khai tong di ngatabuk nini sak salai je tongnai nini tabuk nungmai baksa jora bai mane nini boys bai gdaljak joto Tripura hasteni lokurok
ba dini saksalai yungthun ba okra ba dini silai kochu oboromle nung buskang thinang ni bagai tam kogrok ko sana mucho borok no abo sanomo jongo means hamia lama rok but bad addiction rok go means interest klayawui kaham mani rogo means attention rakhe janai ta attention rakhe janai hingke sing bisi sini u pandano rok laya tamni hingke jora thangruk tamni ke norok bo sunologiri mani logruk oba hakeno sing bini thaniwo la paithago sing obono bini thaniwo sing khnanai tamni hingke nung je tabu rasa mung hapani tino nung tini nung me koglamba nung je rung siruk mani phasingo nung sirung thaniwo kuno je nung tabu yango rasa mung hapani bagai samung tang tangna nangi tongo aboni yagulo nung te sayengo nini sirung mungbo yapiri chanan nago ga jorao hake ning bobo hake o samurok tang means ang to recap mungani belai kan favorite recap mung manis recap mung ni bagi ang je phone khai dini shadi struggle ma khai na yang hobo ekdom kobor hai ke phone khai na hobo mane tau poriman phasing ekdigi yakari phano recap mung khaparo kebang ma tongani obai pora bo khayo painting bo athletics also dancing bo singing bo jotto na ekdom equally mane o je asuk tabu de musamung resap mung dini tini kaisa kaya maya sunamungo neng mane bobo jorano bobo haki neng a jorano maintenance klai abo kisa lukrop na saikner ge starting to song by khayo song ni pore ke study ni pore ke kisha means haino mo sai tongo means as a professional ya dance okay and pore ke kisha thangmani rok thang means body fitness rok ni bagai thongo teke painting rok khayo portrait paintings rok hamza gongke ba ma khayo ta awa bini je thinang ni yapiri yakheba bini sakpang ni je muchung mani abonorok bini koktino khanai man khana joto notice tripura nai tongnai khajani ta kokte bukhsong hingke sing upandano kologo thangyawi sing sini upandano obo haikino taibo norong thaniwo tui phaitongo tamni ke thengkreng bodol yakheba wansukrung luku yakheba hasteni dal bidal koglam no tui sing norong thani tui phaitongo norok obo haikino sini unangman hijorani koglam pandano logiri tongdi nai tongni notice tripura gesini buku ko isita tripura no bahai no hai jora kesap ni bagai sini studio phai kisani ni live style no share khai bagai no bahai no hai pipeline hambai tetan lamso